Saya kebetulan ada temen sahabat itu yang ada fistul di rektum dan cukup lama itunya. Apa namanya, penyembuhannya itu istilahnya agak-agak membutuhkan waktu gitu ya, Dok? Jadi prolap organ panggul tadi yang saya cerita itu salah satunya adalah prolap uteri tadi, salah satu, walaupun ada prolap yang lain, tadi, yang dua tadi ya. Yang lain. Nah, anggaplah ini misalnya prolap uteri. Sebenarnya semua prolap kali ini kita membahas tentang prolaps, karena sebetulnya prolaps uteri ya, kebetulan ibu saya, Dok. Ibu saya ini prolaps sejak muda. Tapi beliau tidak mau dilakukan tindakan apapun. Dikasih apa itu? Ring yang warna merah itu, orange itu nggak mau, Dok. Sebetulnya kira-kira, Dok, terjadinya prolaps uteri, saya kebetulan kemarin kan beliaunya itu cuman mengeluh prolaps gitu ya. Kalau dipijet naik katanya gitu. Tapi sebetulnya ketika kemarin itu sakit, masuk rumah sakit batuk kan, otomatis saya bantu ganti pampers dan lain sebagainya. Dan itu keluar loh, Dok. Keluar kelihatan beneran serviksnya ada, terus keluar ininya, tapi keluar dari vagina gitu. Saya sampai gini, oh sampai segini ya. Terus saya nanya, rasanya gimana gitu. Karena mungkin udah dari muda, jadi enggak merasa, Bu ini keluar loh, Bu ini gimana gitu. Terus ibu saya, rasanya gimana? Ya dia tahu keluar, tapi nggak ada, ya mungkin nggak tahu ya, mungkin udah lama. Terus dia bilangnya, saya konsulkan juga akhirnya waktu di MRS itu, saya konsulkan ke dokter kandungan. Terus dokter kandungannya ya menyarankan pakai yang ring itu nomor 7 katanya gitu. Oke, terus tapi beliaunya tetap bertahan, nggak mau, nggak mau pakai. Nah, setelah sembuh batuknya hilang, loh itu kok masuk sendiri toh, Dok? Nggak ada. Prolaps itu naik lagi, nggak ada. Saya sampai bingung, kok bisa ya? Tanpa dilakukan terapi itu naik gitu. Nah itu gimana, Dok, proses itu, Dok? Jadi prolap organ panggul tadi yang saya cerita, itu salah satunya adalah prolap uteri tadi, salah satu, walaupun ada prolap yang lain, tadi, yang dua tadi ya. Yang lain. Nah, anggaplah ini misalnya prolap uteri. Sebenarnya semua prolap, apakah uteri atau uterus atau yang tetangga-tetangganya, semata-mata karena kelemahan dari penyokongnya. Penyokongnya lemah. Penyokongnya itu apa aja, Dok? Penyokongnya itu ada otot, ada ligamen, ada fascia, gitu ya, tergantung. Ya berarti sama kayak hernia gitu ya? Kan ada sesuatu yang keluar gitu, ya, tapi yang lemah karena ototnya. Jadi gabungan dari semua itu, ya tersusun rapi sebenarnya, masing-masing menyangga organ tertentu dengan posisi tertentu. Tetapi kalau itu lemah, makin banyak yang lemah, maka posisinya jadi jatuh, dia melorot begitu, gampangannya begitu. Nah tentu sebenarnya yang masalah sebenarnya bukan murni rahimnya. Rahimnya mungkin tidak apa-apa, hanya posisinya saja berubah. Tetapi itu lebih yang bermasalah adalah penyokongnya. Kalau penyokongnya bermasalah, rahim yang tidak apa-apa tadi, yang tempatnya harusnya di dalam, dia turun. Begitu turunnya sampai bisa keluar dari keluar, Dok, itu vagina, ya itu saking parahnya. Kalau belum parah ya turun juga. Berarti yang membuat dia bertahan tidak lepas itu si tubanya? Bukan. Tapi penyokong panggul, penyokong jaringan penyokong rahimnya. Itu bisa sacrouterina, itu ligamen, itu bisa ligamen cardinale, bisa fascia pubocervicalis, itu yang menahan dia supaya enggak ucul gitu, Dok, lepas gitu. Itu tapi saya karena dia kendor, bayangan saya itu si tubanya itu kuat banget, ini tubanya membuat dia bertahan. Tuba ikut uterusnya, kan tuba itu ikut uterus, jadi dia kalau uterusnya turun, tubanya ikut turun. Ikut turun, gitu. Dia ikut turun sama-sama. Saya kira dia yang pegangan itu tubanya terus pegangan ke atas gitu. Enggak ya, Dok ya? Enggak ya.
Nah, rahim itu disokongnya itu pada serviknya. Jadi kalau seperti buah alpukat terbalik begini kan, nah bukan tubannya menyokong, tetapi di serviknya itu, di lingkaran serviknya itu ada ligamen dan fascia. Kok tidak kelihatan ya, Dok? Memang tidak kelihatan. Maksudnya kalau dari luar tidak kelihatan. Iya, kalau pada saat kelihatan keluar tuh kok fascia itu tidak kelihatan. Tidak kelihatan karena itu tertutup oleh dinding vagina. Sebenarnya yang terbalik yang kelihatan itu sebenarnya dinding vagina. Seperti Dokter Asti kalau misalnya kaos kaki masuk begini kan, ini kan kaos kaki semua dindingnya. Yang dibalik sini kan nggak kelihatan. Nah ini kalau kaos kaki ini saya keluarkan begini, apa yang dibalik kaos kaki yang ikut di dalam itu kan nggak kelihatan dari luar sini. Oh jadi itu masih ada selaput vagina? Itu sebenarnya dinding vagina yang terbalik. Oh iya tadi. Jadi kan begini. Ini kalau ini kan dinding vagina ini. Ini kalau keluar, yang dilihat oleh Dokter Asti itu sebenarnya dinding vagina ini, yang mestinya di dalam kelihatan porsionya itu nyata, terus ininya itu nyata. Itu masih itu sebenarnya dinding vagina yang kebalik. Dinding vagina yang terbalik. Oke, makanya saya saking terbaliknya sampai porsionya keluar sana, karena porsionya kan di sini. Kalau dia turun, nah perlu. Nah dindingnya kebalik begini. Makanya agak-agak kalau saya waktu beliau kemerahan, terus agak itu loh Dok, kalau misalnya beliau BAB kan kita bantu bersihkan, itu agak berlendir sih memang. Berarti itu lendir-lendir yang dari vagina. Nah, kan itu vagina ya, Dok, saking terbaliknya, saking jauhnya prolapsnya, dia sampai melipat si dinding vagina keluar. Jadi yang dilihat di luar itu sebenarnya dinding vagina. Oh alah, saya kira itu nyata gitu Dok. Saya sampai kaget Dok waktu pakai. Oh kayak gini ya gitu. Sebelumnya ya cuman mengeluh, cuman kan kita lihatnya nggak ada barangnya. Nah, gitu. Kenapa pada saat batuk itu menjadi manifestnya lebih nampak nyata? Itu karena dengan batuk atau apapun itu menyebabkan tekanan dalam perut meningkat. Atau kita ngeden, itu ya, tekanan intraabdominalnya meningkat. Makanya nggak boleh ngeden ya Dok. Ngeden, angkat berat, dorong, gitu ya kan menimbulkan tekanan dalam perut, batuk-batuk misalnya gitu. Nah, dengan tekanan dalam perut meningkat, otomatis si rahim itu atau organ dasar panggulnya terdorong. Organ panggulnya jadi terdorong ke bawah. Nah, kalau ini tidak diobati, ya dia mendorong terus dia. Sampai keluar dong. Nah, kemudian kalau dia dikoreksi, otomatis dia kalau dia dia terreposisi sendiri. Walaupun tanpa tindakan. Tanpa tindakan terreposisi. Kok bisa Tetapi kali nanti batuk lagi atau dalam posisi tekanan intraabdominal meningkat, misalnya ngangkat berat, bisa turun lagi dia. Iya. Saya kemarin tuh lihat itu sampai kayak gini ya ternyata, karena kan sebelumnya cuma mengeluh aja, dibawa ke dokter nggak mau, dikasih sudah dibelikan ringnya nggak mau dipakai gitu. Terus karena beliau kemarin tuh sakit dan harus MRS baru kelihatan itu, karena kita kan menangani membersihkan gitu ya. Terus pada saat sudah di rumah, sudah batuknya sudah hilang, loh kok sudah nggak ada gitu, bisa naik sendiri. Gitu. Terreposisi sendiri dia. Oke, kalau kondisi seperti itu Dok, kira-kira tindakan apa yang bisa yang harusnya yang didapatkan oleh ibu saya? Misalnya saya bawa nih ke ginekologi, kira-kira ibu saya ini dengan itu ada tingkatan nggak sih Dok? Grade gitu ada nggak? Betul. Jadi ada prolap itu ada tingkatannya maksimal sampai 4. 1, 2, 3, 4. Jadi kalau grade 1 itu posisi rahim dan organ panggul lainnya itu masih di dalam vagina. Nggak kelihatan. Melorot tapi masih nyangkut di dalam vagina, sehingga nggak kelihatan dari luar. Tapi ibunya udah mengeluh. Bisa jadi ada keluhan, jadi ada keluhan. Karena keluhannya apa itu gitu? Nah, kalau pasti tahap awal biasanya hanya keluhan tidak nyaman di perut bagian bawah. Karena merasa ketarik, ada sesuatu yang senep gitu. Nggak enak, kemeng
atau ganjel gitu ya. Kalau yang orang Jawa bilang apa sih itu? Bukan miskram apa? Cancer itu. Bisa jadi. Mungkin ya. Karena kita tidak nyocokkan orang yang keluhan cancer apakah prolap apa enggak biasanya kan. Soalnya tidak kalau dicocokkan ya bisa jadi. Kalau cancer coba dicek, kalau bawahnya ternyata prolap walaupun belum sampai keluar, berarti memang ada prolap. Baru kita bisa bilang bahwa cancer itu sebenarnya keluhan prolap gitu. Iya, soalnya begitu dipijat langsung enak ya, gitu. Direposisi istilahnya begitu. Nah, kalau grade 2 itu biasanya sampai ke permukaan. Muntup-muntup istilahnya begitu. Itu grade 2. Kalau udah keluar itu berarti grade 3 atau grade 4. Berarti ibu saya sudah masuk di situ ya, grade 3 paling tidak ya. Karena sudah keluar dari lubang introitus vagina itu ya. Nah, penanganannya memang ada 2. Penanganan pertama adalah menyingkirkan faktor risiko. Faktor risikonya apa? Nah, jangan batuk-batuk, atau kalau batuk segera diobati. Jangan angkat-angkat berat yang menyebabkan urgen itu tadi. Nah, kelemahan ini kan sebelumnya itu kelemahan ini terjadi karena apa? Oh ya, kalau kelemahannya itu dikatakan multifaktor. Banyak faktor yang menyumbang sehingga dia lemah. Jadi bukan satu faktor. Yang pertama, yang paling ranking pertama adalah riwayat persalinan pervaginal. Semua orang yang melahirkan lewat bawah mempunyai risiko terjadi prolap. Bahkan dikatakan orang yang pernah melahirkan 1 kali saja itu 1 di antara 2 orang mengalami prolap. Walaupun jangan dibayangkan prolapnya keluar, bukan. Tetapi sudah ada prolap. Jadi pernah melahirkan sekali saja, itu separuh 50% prolap dia. Gitu ya. Terus kemudian kalau ada masalah-masalah terkait persalinannya, misalnya bayi besar, nah itu baru hamil saja udah mempunyai risiko. Karena anaknya gede, bebannya berat, kan tekanan intraabdominalnya tinggi. Itu menyebabkan risiko prolap di kelak kemudian harinya. Gitu ya. Kemudian persalinan yang lama tadi, persalinan yang lahir lama, gitu. Atau tindakan untuk proses persalinan, misalnya pakai forceps, pakai vakum. Nah, itu ya. Apa dok? Pakai vakum, pakai kop. Vakum. Lahir pakai kop itu kan di vakum istilahnya. Di vakum lahir pakai vakum, lahir pakai forceps, pakai tang itu.